Zuqc deix nyanc orv hopv diuv, muoz-doic aac. Mangc gaax yie mbuo, yiem naaiv seix zaangc naaiv, mbuo mienh naaiv yiem naaiv lungh ndiev mbuo zuqc Mienh muoz haaix dauh buatc maaih, haaix dauh duqv maaiz duqv nyungc, mbuo haaix dauh buatc siang-cuon diuv nor mbuo oc, haaix dauh haaix norm da'laatc maaih aac. Yie mbuo hopv nyei mv baac lorz mv buatc maaiz. Gengh aqc duqv lorz mv duqv oc, yie mbuo yiem naaiv Stoughton nyei mienh oix hopv nyei baac yie mbuo maaih norm da'laatc hlo deix FCF maah, mv duqv naaic gaax oc. Maaih nyei FCF maah. Mienh muoz haaix dauh buatc hiuv duqv haaix dauh maaih mbuox deix mbuo. Caux jienv longx yie mbuo hopv diuv, laengz zingh zingh hnoi longx, naaiv hopv lauh aqv lorqc, liuz ih zanc lorz mv duqv maaiz. Oix hopv nyei mv baac lorz mv duqv maaiz, zengc kuv hopv lorz mv duqv lo zanc. Aengx hnangv nziaauc sieqv dorn 16 hnyangx lorqc. Ninh gorngv nyanc orv hopv diuv dongh mv nzunc naaiv, yie mbuo naaiv nyanc orv hopv diuv hnangv nor. Maaih diuv hopv, maaih orv nyanc yaac mv zeiz oc. Ninh mbuo sipv mienv, deix sipv mienv, yie mbuo maaih diuv, yie mbuo nyanc orv. Yie mbuo qaqv nyanc orv. Biouv yaac maaih. Mbuo muoz-doic caux buatc caux yie mbuo nyanc, mangc gaax ndongc haaix kuv. Nauz yiem ndiev muangx setv daaih go gau, daaih 1 mong, 1 mong 10 นาที oc, ndongc haaix daaih taux 1 mong 10, mong 15 นาที. Mbuo mangc gaax naaiv mbenc hnyouv mienv mbuo hiuv fai siqv zorc jaiv heiv. Caux mbuo nyanc orv diuv. Mbuo muoz-doic gorx-youz, yie mbuo daaih zuangx biouv, tengx Janx-Meigaa zuangx biouv. Ninh mbuo zoux deix gengh nqou daaih hnangv nor, buatc mienh zoux duqv nyaanh, ninh mbuo zoux duqv daaih zoux zuangx deix naaiv. Se mbuo mangc gaax, dien ndeic hnangv baac aqc duqv deix nyei. Yie daaih zuangx gau biouv ih hnoi lorz duqv mbuo nyei muoz-doic, lorz duqv buatc mbuo nyei muoz-doic gorx-youz, dorh nzoih la'bienh mienh heuc ninh nzuonx fuqv buic nzaangc, ninh benx zuqc ong aqv, yie ong wuov buic. Maaih samh dauh nyei oc, yie mbuo zuangx biouv ih hnoi. Yie naaiv ndeic, mv deix janx ninh mbuo ganh zuangx ganh nyungc oc. Da'faanh deix ziux bun mbuo mangc naaiv, ninh mbuo dimc nzoih nzengc naaiv nor, miev mv haih cuotv yietc dangh aqv. Miev daaih zoux daaih miev nqaai nzengc aqv. Mbuo mangc gaax naaiv ninh mbuo zoux daaih mangc mv hiuv aqv. Naaiv gorngv mbuo zoux duqv ndeic jangv nor, zoux duqv hnangv nor nor, mv zuqc hnyapv miev, hnyapv deix guanc ninh kuotv hnangv, baeng ninh kuotv hnangv, mv zuqc hnyapv ga'ndiev. Diqv dien dauh hnangv baac zuangx mv mingh deix oc. Ih ndorm yie mbuo zuangx duqv 2 mong lengh 3 mong mv bei, zoux mv baeqc kouv nyei. Fingx gorngv lorz nyaanh naaiv daaih kouv haic aqv, muoz-doic. Ih zanc mv baeng siqv nzengc naaiv se wuov biouv mbuoqv oc. Ih hnoi cuotv hnyangx mingh naaiv gaeqv aqv, ninh gaeqv biouv naaiv, biouv mbuoqv naaiv. Hnangv nor, dih hnoi yie daaih caux ninh mbuo gaeqv deix mangc gaax. Jangv nyei oc, zungv deix ninh mbuo janx-ziouv yiem faaux jienv buatc ndiangx-hlang nyei wuov, janx-ziouv faaux jiex bung aqv. Ih hnoi yie mbuo Stockton daaih i ziex dauh yiem naaiv. Tengx ninh zoux gong, hnangv maaih deix ninh mbuo mborng. Kouv nyei muoz-doic aac, se mbuo zuangx biouv lauh aqv. Janx-Meigaa nyei ndeic oc, mv zeiz mbuo mienh, Janx-Meigaa. Zuangx biouv maaih gong. Zeiz mbuo zuangx biouv muoz-doic aac. Kouv dieqc. Zoix jienv mi'aqv, yie zuangx siepv deix la'gunv zoix duqv daaih mv zeiz heix zuangx deix gengh se zoux gong nyei mienh naaiv, yiem biauv lueic mv daaih hnangv, daaih taux liangx-ndeic naaiv mv zeiz heix zoux gong nor, oix zoux ndongc haaix yaac duqv, haaix yaac duqv nzengc. Yie mbuo daaih yietc norm lotv i norm, buo norm, biei norm lotv, ziec mbaih nzoih jienv aqv. Ninh zoi jienv mingh ndaangc aqv, daaih yie nqa'haav yie zuangx jienv mingh. Zuangx jienv mingh siepv nyei. Maiv nzauh heix nyanc. Buangh jiex oc, muoz-doic, buangh jiex oc. Buangh jiex, bye bye. Muoz-doic mangc gaax yie mbuo, ninh mbuo heuc Din Youh nor. Mbuo maaih joux waac maiv heuc Din Youh. Din Youh nyanc hnaangx duqv longc, longc longc norm Din Youh mbuo mangc gaax. Din Youh mbuo mangc gaax. O, mbiauz-zin, mbiauz-cauv, mbiauz-yangh. Maaih ziux nzauh suiv. Daux gaux yie mbuo duqv mienh muoz yaac loh. Nziex gux deix, ninh mbuo nziex gux taaix nor maah, zien sutv. Muoz-doic gorx-youz, mv gux taaix dorh nyungc daaih. Haaix mangc gaax dorh nyungc daaih njaih orv nqaai. Seix gaax. Yaac ong gorngv ninh mingh mbatc mbiauz hnangv duqv njaih orv nyanc. O, ging dieqc. Hneiv deix ih hnoi yie daaih gau, gaanv janx maaic gong yie lorz buatc nyei muoz-doic, juangc wuov fingx nyei gengh se longx hnyouv aqv. Longx hnyouv dingc aqv. Ninh lorqc hlo baav nyaqc nzuonx fuqv buic nzaangc, yie mbuo nzuonx wuonh, ninh mbuo heuc yie mbuox hnangv, ninh benx nyei ong taaix wuov buic, longx hnyouv haic, longx hnyouv dingc gengh. Nyanc hnaangx, mbuo nyanc hnaangx. Taux mangc gaax wuov. Taux market naaic. Nyanc hnaangx, nyanc hnaangx, nyanc hnaangx, dingh youh liuz zuangx biouv zuangx maeqc. Yie gorngv zuangx biouv mbuov nor, yie mv hiuv yie mbuo zuangx biouv strawberry. Liuz muoz-doic mangc ninh mbuo biouv mienh. Yie mbuo lamh ziangx loh, maaih yietc, i, buo, biei, biaa, juqv, siec, o, maaih maanc zuangx, maaih siec taux, maaih siec taux ziangx loh, nzuonx. Zuangx nzengc biouv yaangh. Muoz-doic buangh jiex, buangh jiex. Janx maaih biouv liuh, yiem maaih biouv liuh naaic, maaih biouv nyei liuh. Norm dorngx naaic ninh bun mienh maaic biouv daaih zueiz jienv haih nziaauc nyanc hnaangx, nyanc biouv lo haaix taux summer wuov oc. Yiem naaiv, nor oc.